Atuh mah sarang. Kali ini saya akan mancing di spot Lewi Ereng. Lewi Ereng. Kali ini saya akan menggunakan umpan siraru atau laron. Coba lihat sini. Oke, kita lanjut. Cikidang. Ini dia ada anak kecil yang lagi mancing. Wis. Dan lihat di sana banyak teman-teman saya juga yang lagi mancing. Dan ini sesepuh Halloween ini dia berani sekali. Balik lagi. Hasil dalam. Hasil dalam. Hah? Musab di itu tuh. Tuh. Hei, arek kalem. Kalau bola, Ini ikan Indosiar nyepot. Wis. Ini banyak lagi, kecil-kecil. Tapi banyak. Wih. Nih. Ikan Indosiar. Yang bisa terbang. Dan ini bisa nempel di tangan nih. Kalau di batu bisa. Nih. Nih, nempel. Di naon gabusnya? Tuh. Mantap. Kumaha? Jangan lupa. Cocok. Oh, Jangan lupa. jangan lupa Like, like, comment, komen, and and subscribe. subscribe. Oke? Oke. Ini hasilnya. Ya, tidak ketar. Lagi bagay. Maaf tidak ke video, saya sibuk mancing. Guys, Udah, kita simpan lagi. Non bos, anjir, mantap. Nah, bos, senang lauk. Sibuk telepon atuh. Tuh, salah. Tidak ada. Rilis? Balikan dewe. Balikan deh, petikannya. Balikan dulu. Ulahnya. Ulah. Beda imelin si Billy Keor. Sok pasang deui Si Billy Leor. umpan laron. Bukan kayak si jagoan. Itu tadi nyangut wae udah te. Nah, Rilis anak-anak koja, lo dibalikan deui. suhu mungkin manusia benar. Tapi kita video tadinya. Kemana pakai nyangut tapi langsung ya, Kumana angkat.
ABG caung. Begitu tahu. Luhur kan atuh. Coba. Hah? Masa? Guys, menang lagi guys. Langsung dedek. Mungkin nyekelan haper. Siannya red guys. Sampai ini baik suci. Selepas Sudah lah guys. Sepatkannya seangkatan ya mah. tuh. Dari list guys. Coba lagi, Bos. Pernah lo pakai euy? Hai, tuh. Hah? Oke, pernah, Bos. Wah, ijer orip. Mah kata. Putra caung. Enggak. Ada duit pohon ta? Misalkan. Nona. Pan. Orang menangan ke unggul tuh. Lebar dah temannya. Wah, bagian ke mah. Saung. Sok. Yang tadi mana lauk naon? Hir nilem. Sok, halus. Lanjutkan, Bos.